Ukraina prezidenti parlament fraktsiyaları vekillerinen Minskte imzalanılğan Ştaynmayyer formulasınıñ esas maddelerini muzakere etti. Körüşüv qapalı tarzda keçti, Radanıñ minberinden öz noqtaiy-nazarını añlatmağa Zelenskıy istemedi. Mebuslarnıñ çoqusı Minskteki añlaşma Normand dörtlüginde körüşmek içün Moskvanıñ şartıdır, dep bildire. Muhalifet kelişilgen maddeler Kreml tarafından qabul etirilgenine eminler ve Normand dörtlügi sammiti birinci şartlar olmadan keçirilmesini talap ete. Bu vesiqanıñ episi maddelerini bilmeyik, olar gizli. Ve biz prezident Zelenskıy ve onıñ mebüslerinden eşitkenimiz, bu prezident Putinge taba adımdır. Evel o, bu Normand dörtlügine qaytmaq içün onıñ şartlıdır, dep aytqan edi. Tse peredumova, vımoga Rosii. Bu Normand dörtlügi sammitini keçirmek içün Rusiyeniñ şartlı talabı. Bu prezidentler arasında qonuşma olması içün olarnıñ şartı. Bu barışıqqa ketirmek kerek. Barışıq ise, bu prezidentniñ ve bizim fırqanımıznıñ maqsadı. Ve bu esnası başlamaq içün bu şartnı yerine ketirmemiz. Biz ise aşıqmız, çünki er kün elâk olğanlar aqqında haberler kele. Beklemege vaqtımız yoq. Biz bu aytışmalar olğanını isteymiz.